Les fleurs du mal par Charles Baudelaire, lu par Lia Maloney, droit d'auteur. Le contenu de ce livre est la propriété intellectuelle de Lia. Le plagiat, la distribution et la commercialisation du contenu du livre requièrent l'autorisation de Lia. Mise en garde, Lia n'est pas responsable de l'usage que fait le lecteur des astuces, des informations et des recommandations indiquées dans ce livre. La véracité et la fiabilité du contenu du livre ne sont pas certifiées. Le lecteur est tenu de se renseigner auprès d'experts et de sources d'informations fiables pour s'assurer qu'il fait un usage adéquat de ce livre. Au lecteur. La sottise, l'erreur, le péché, la lésine, occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer grassement nos aveux, et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de viles pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants nous trouvons des appâts. Chaque jour vers l'enfer nous descendons d'un pas, sans horreur, à travers des ténèbres qui puent. Ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin, que nous pressons bien fort comme une vieille orange, serré, fourmillant, comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et, quand nous respirons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie, n'ont pas encore brodé de leur plaisant dessin le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie, mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants, dans la ménagerie infâme de nos vices. Il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde, c'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère, parti un spleen et idéal, bénédiction, lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah! Que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères où mon ventre a conçu mon expiation, puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes, comme un billet d'amour, ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable, qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage. Et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage, pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lui tirer une plainte, et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche il mêle de la cendre avec d'impurs crachats. Avec hypocrisie il jette ce qu'il touche, et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques. Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques, et comme elle je veux me faire adorer. Et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis dans un cœur qui m'admire usurper en riant les hommages divins. Et, quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et, pour rassasier ma bête favorite, je le lui jetterai par terre avec dédain. Vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux. Et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez bénis, mon Dieu,
qui donnait la souffrance comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête, des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique, imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de métaux inconnus, de la mer. Par votre main montée, ne pourrait pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. L'albatros, souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule. Lui, naguère si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime, en boitant, l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Élévation, au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et malvolupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins, qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie, et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance, la nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de sandal qu'il observe avec des vers familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. J'aime le souvenir de ces époques nues, j'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme en leur agilité jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et, le ciel amoureux leur caressant l'échine, exerçaient la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvez point ses fils un poids trop onéreux, mais, louent vos cœurs gonflés de tendresse commune abreuvaient l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi. Fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs, au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme devant ce noir tableau plein d'épouvantement. Aux monstruosités pleurant leurs vêtements, aux ridicules troncs, torse digne des masques, aux pauvres corps tordus, maigres, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses langes d'airain, et vous, femmes, hélas. Pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel traînant l'hérédité, et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, au peuple ancien des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond. À la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout, insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs, les phares, Rubens, fleuves d'oubli, jardins de la paresse, oreillers de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue et s'agite sans cesse, comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer.
Léonard de Vinci, miroir profond et sombre, où des anges charmants, avec un doux sourire, tout chargés de mystère, apparaissent à l'ombre des glaces des pins qui ferment leurs filles. Rembrandt, triste hôpital tout rempli de murmures, et d'un grand crucifix décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement. Michel-Ange, lieu vague où l'on voit des Hercules se mêler à des Christ, et se lever tout droit des fantômes puissants qui dans les crépuscules déchirent leur suaire en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui susses ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, Puget, mélancolique empereur des forçats, Watteau, ce carnaval où bien des cœurs illustres, comme des papillons, errants flamboyants, décors frais et légers éclairés par des lustres qui versent la folie à ce bel tournoyant. Goya, cauchemar plein de choses inconnues, de fœtus qu'on fait cuire au milieu des sabbats, de vieilles au miroir et d'enfants toutes nues, pour tenter les démons ajustant bien leurs bas. Delacroix, lac de sang hanté des mauvais anges, ombragé par un bois de sapin toujours vert, où, sous un ciel chagrin, des fanfares étranges passent, comme un soupir étouffé de Weber. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces tédéums, sont un écho redit par 1000 labyrinthes. C'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par 1000 sentinelles. Un ordre renvoyé par 1000 pour toi, c'est un phare allumé sur une citadelle. Un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Car c'est vraiment, Seigneur, le meilleur témoignage que nous puissions donner de notre dignité, que cet ardent sanglot qui roule d'âge en âge et vient mourir au bord de votre éternité. La muse malade, ma pauvre muse, hélas. Qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint, la folie et l'horreur, froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin, t'ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes? Le cauchemar, d'un point despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux minturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. La muse vénale, ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu, quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes deux pieds violets? Ranimeras-tu donc tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets? Sentant ta bourse à sec autant que ton palais récolteras-tu l'or des voûtes azurées? Deux te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de chœur, jouer de l'encensoir, chanter des tédéums auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque à jeun, étaler tes appâts et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. Le mauvais moine, les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableau la sainte vérité, dont l'effet réchauffant les pieuses entrailles, tempérait la froideur de leur austérité. En ces temps où du Christ florissaient les semailles, plus d'un illustre moine, aujourd'hui peu cité, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifiait la mort avec simplicité. Où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux, et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur! Ô douleur! Le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons croît et se fortifie. Le guignon, pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage. Bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur, comme un tambour voilé, va battant des marches funèbres. Maint joyau dort enseveli dans les ténèbres et l'oubli, bien loin des pioches et des sondes. Mainte fleur épanche à regret son parfum doux comme un secret dans les solitudes profondes. La vie antérieure, j'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareils, le soir, aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique, les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. Par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson. Si belle, qui les aime, augmente ses verdures, fait couler le rocher et fleurir le désert, devant ces voyageurs, pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. L'homme et la mer, homme libre, toujours tu chériras la mer est ton miroir.
Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur et fort saisit chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et, comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle en riant lui réclamait ses gages, tandis que Don Luis avec un doigt tremblant montrait à tous les morts errants sur les rivages le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire. Et, quand il s'en allait sans rien voir, à travers les champs, sans distinguer les étés des hivers, sale, inutile et laid comme une chose usée, il faisait des enfants la joie et la risée. La beauté, je suis belle, ô mortel. Comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. J'ai le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai, pour fasciner ces dociles amants, de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles. L'idéal, ce ne seront jamais ces beautés de vignettes, produits avariés, nés d'un siècle vaurien, ces pieds à brodequins, ces doigts à castagnettes, qui sauront satisfaire un cœur comme le mien. Je laisse à Gavarni, poète des chloroses, son troupeau gazouillant de beauté d'hôpital, car je ne puis trouver parmi ces pâles roses une fleur qui ressemble à mon rouge idéal. Parcourir à loisir ces magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois en été, quand les soleils malsains, las, la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Le masque, statue allégorique dans le goût de la Renaissance à Ernest Christophe, statuaire. Contemplons ce trésor de grâce florentine. Dans l'ondulation de ce corps musculeux l'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux. Et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi, vois ce souris fin et voluptueux où la fatuité promène son extase, ce long regard sournois, langoureux et moqueur. Ce visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur, la volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons, et tournons autour de sa beauté, au blasphème de l'art. Ô surprise fatale, la femme au corps divin, promettant le bonheur, par le haut se termine en monstre bicéphale. Et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté, dont tu te moques. De tes bijoux l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe et dit. Bénissons ce flambeau. L'amoureux pantelant incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté. Monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied, m'ouvre la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu, de Satan ou de Dieu, qu'importe. Ange ou sirène, qu'importe, si tu rends, fais aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine. L'univers moins hideux et les instants moins lourds, parfum exotique, quand, les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne, des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil par sa franchise étonne. Dans ce noir océan où l'autre est enfermé. Et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendues vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps. Toujours. Ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve, et la gourde, où je hume à long trait le vin du souvenir?
sed non satiata, bizarre déité, brune comme les nuits, au parfum mélangé de musc et de havane, œuvre de quel Kobi? Le Faust de la savane, sorcière au flanc d'ébène, enfant des noirs minuits, je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche où l'amour se pavane. Quand vers toi mes désirs partent en caravane, tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié. Verse-moi moins de flammes, je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois. Hélas. Et je ne puis, mégère libertine. Pour briser ton courage et te mettre aux abois, dans l'enfer de ton lit devenir Proserpine. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés, avec ses vêtements ondoyants et nacrés, même quand elle marche on croirait qu'elle danse, comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés au bout de leurs bâtons agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants, et dans cette nature étrange et symbolique, où l'ange inviolé se mêle au sphinx antique. Où tout n'est qu'or, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais, comme un astre inutile, la froide majesté de la femme stérile. Le serpent qui danse, que j'aime voir, chair indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante, miroiter la peau, sur ta chevelure profonde aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêle l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse ta tête d'enfant, se balance avec la mollesse d'un jeune éléphant, et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau, qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents, je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur. Un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. Une charogne, rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier une charogne infâme sur un lit semé de cailloux, le ventre en l'air, comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point, et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte, que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, d'où sortaient de noirs bataillons, de larves, qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant, et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vanne. Les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir, sur la toile oubliée, et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion, oui. Telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez, sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers, que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. De profundis clamavi, j'implore ta pitié, toi, l'unique que j'aime, du fond du gouffre obscur où mon cœur est tombé. C'est un univers morne à l'horizon plombé, où nage dans la nuit l'horreur et le blasphème. Un soleil sans chaleur plane au-dessus 6 mois, et les 6 autres mois la nuit couvre la terre. C'est un pays plus nu que la terre polaire, ni bête, ni ruisseau, ni verdure, ni bois. À la triste beauté dont mon désir se prive. Je me représentais sa majesté native, son regard de vigueur et de grâce armée, ses cheveux qui lui font un casque parfumé, et dont le souvenir pour l'amour me ravive. Car j'eusse avec ferveur baisé ton noble corps, et depuis tes pieds frais jusqu'à tes noirs tresses déroulé le trésor des profondes caresses, si, quelque soir, d'un pleur obtenu sans effort tu pouvais seulement, ô reine des cruelles, obscurcir la splendeur de tes froides prunelles. Remords posthume, lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras pour alcôve et manoir qu'un caveau pluvieux et qu'une fosse creuse. Quand la pierre, opprimant ta poitrine peureuse et tes flancs assouplit un charmant nonchaloir,
empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course aventureuse, le tombeau, confident de mon rêve infini, car le tombeau toujours comprendra le poète, durant ces grandes nuits d'où le somme est banni, te dira, que vous sert, courtisane imparfaite, de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts. Et le ver rongera ta peau comme un remords. Le chat, viens, mon beau chat, sur mon cœur amoureux. Retiens les griffes de ta patte. Je fais bouillir et je mange mon cœur, par instants brille, et s'allonge, et s'étale un spectre fait de grâce et de splendeur. À sa rêveuse allure orientale, quand il atteint sa totale grandeur, je reconnais ma belle visiteuse. C'est elle. Noire et pourtant lumineuse. Le parfum. Lecteur, as-tu quelquefois respiré avec ivresse et lente gourmandise, ce grain d'encens qui remplit une église, ou d'un sachet le musc invétéré? Charme profond, magique, dont nous grise dans le présent le passé restauré. Rien qu'un dessin fort pâle, aux 3 crayons, qui, comme moi, meurt dans la solitude et que le temps, injurieux vieillard, chaque jour frotte avec son aile rude. Noir assassin de la vie et de l'art, tu ne tueras jamais dans ma mémoire celle qui fut mon plaisir et ma gloire. Je te donne ces vers afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines, et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand aquilon, ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un tympanon. Et par un fraternel et mystique chaînon, reste comme pendu à mes rimes hautaines. Être maudit à qui, de l'abîme profond, jusqu'au plus haut du ciel, rien, hors moi, ne répond. Ô toi qui, comme une ombre à la trace éphémère, foule d'un pied léger et d'un regard serein les stupides mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jet, grand ange au front d'airain, semper et adem, d'où vous vient, disiez-vous, cette tristesse étrange, montant comme la mer sur le roc noir et nu. Quand notre cœur a fait une fois sa vendange, vivre est un mal. C'est un secret de tous connu. Aux métamorphoses mystiques, de tous mes sens fondus en un. Son haleine fait la musique, comme sa voix fait le parfum. Que diras-tu ce soir, pauvre âme solitaire, que diras-tu ce soir, pauvre âme solitaire, que diras-tu, mon cœur, cœur autrefois flétri, à la très belle, à la très bonne, à la très chère, dont le regard divin t'a soudain refleuri. Nous mettrons notre orgueil à chanter ses louanges. Rien ne vaut la douceur de son autorité, sa chair spirituelle a le parfum des anges et son œil nous revêt d'un habit de clarté. Que ce soit dans la nuit et dans la solitude, que ce soit dans la rue et dans la multitude. Son fantôme dans l'air danse comme un flambeau. Parfois il parle et dit « Je suis belle, et j'ordonne que pour l'amour de moi vous n'aimiez que le beau. Je suis l'ange gardien, la muse et la madone. » Le flambeau vivant, il marche devant moi, ses yeux pleins de lumière, qu'un ange très savant a sans doute aimanté, il marche, ces divins frères qui sont mes frères, secouant dans mes yeux leur feu diamanté. Me sauvant de tout piège et de tout péché grave, ils conduisent mes pas dans la route du beau, ils sont mes serviteurs et je suis leur esclave, tout mon être obéit à ce vivant flambeau. Charmants yeux, vous brillez de la clarté mystique qu'ont les cierges brûlant en plein jour. Le soleil rougit, mais n'éteint pas leur flamme fantastique. Ils célèbrent la mort, vous chantez le réveil, vous marchez en chantant le réveil de mon âme, astre dont nul soleil ne peut flétrir la flamme. Réversibilité, ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis, et les vagues terreurs de ces affreuses nuits, qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse? Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel, et de nos facultés se fait le capitaine? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres, qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides, et la peur de vieillir, et ce hideux tourment, de lire la secrète horreur du dévouement? Dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides. Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Ange plein de bonheur, de joie et de lumière, David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté, mais de toi je n'implore, ange, que tes prières, ange plein de bonheur, de joie et de lumière. Confession, une fois, une seule, aimable et douce femme, à mon bras votre bras poli, s'appuya, sur le fond ténébreux de mon âme ce souvenir n'est point pâli. Était tard. Ainsi qu'une médaille neuve la pleine lune s'étalait.
Et la solennité de la nuit, comme un fleuve, sur Paris dormant ruisselait. Et le long des maisons, sous les portes cochères, des chats passaient furtivement, l'oreille au guet, ou bien, comme des ombres chères, nous accompagnaient lentement. Tout à coup, au milieu de l'intimité libre et close à la pâle clarté, de vous, riche et sonore instrument où ne vibre que la radieuse gaieté, de vous, claire et joyeuse ainsi qu'une fanfare dans le matin étincelant, une note plaintive, une note bizarre s'échappa, tout en chancelant, comme une enfant chétive, horrible, sombre, immonde, dont sa famille rougirait. J'ai souvent évoqué cette lune enchantée, ce silence et cette langueur, et cette confidence horrible chuchotée au confessionnal du cœur. L'aube spirituelle, quand chez les débauchés l'aube blanche et vermeille entre en société de l'idéal rongeur, par l'opération d'un mystère vengeur, dans la brute assoupie un ange se réveille. Des cieux spirituels l'inaccessible azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore et souffre, s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, être lucide et pur, sur les débris fumeux des stupides orgies. Ton souvenir plus clair, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandis voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies. Ainsi, toujours vainqueur, ton fantôme est pareil, âme resplendissante, à l'immortel soleil. Harmonie du soir, voici venir les temps où vibrant sur sa tige chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir. Valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi luit comme un ostensoir. Le flacon, d'eux est de fort parfum pour qui toute matière est poreuse. On dirait qu'il pénètre le verre. En ouvrant un coffret venu de l'Orient, dont la serrure grince et rechigne en criant, ou dans une maison déserte quelque armoire, pleine de l'âcre odeur des temps, poudreuse et noire, parfois on trouve un vieux flacon qui se souvient, d'où jaillit toute vive une âme qui revient. 1000 pensées dormaient, chrysalides funèbres, frémissant doucement dans les lourdes ténèbres, qui dégagent leur aile et prennent leur essor, teintées d'azur, glacées de rose, lamées d'or. Voilà le souvenir enivrant qui voltige dans l'air troublé. Les yeux se ferment. Le vertige saisit l'âme vaincue et la pousse à deux mains vers un gouffre obscurci de miasmes humains. Me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un filtre. Elle endort les plus cruels mots et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur, parfait instrument, et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde, que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est, comme en un ange, aussi subtil qu'harmonieux. De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux, qu'un soir j'en fus embaumé, pour l'avoir caressé une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fait, est-il Dieu, quand mes yeux, vers ce chat que j'aime tirer comme par un aimant, se retournent docilement, et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement, le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales qui me contemplent fixement. Le beau navire, je veux te raconter, ô molle enchanteresse. Les diverses beautés qui partent à jeunesse. Je veux te peindre ta beauté. Où l'enfance s'allie à la maturité. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile, et va roulant, suivant un rythme doux, et paresseux, et lent. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant, tu passes ton chemin, majestueux enfant. Je veux te raconter, ô molle enchanteresse. Les diverses beautés qui partent à jeunesse. Je veux te peindre ta beauté, où l'enfance s'allie à la maturité. Tourner un filtre noir dans un vase profond. Tes bras, qui se joueraient des précoces Hercules, sont des beaux luisants les solides émules, faits pour serrer obstinément, comme pour l'imprimer dans ton cœur, ton amant. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant, tu passes ton chemin, majestueux enfant. L'invitation au voyage, mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas, vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir.
Connais-tu le remords, aux traits empoisonnés, à qui notre cœur sert de cible, adorable sorcière, aimes-tu les damnés, l'irréparable ronge avec sa dent maudite notre âme, piteux monument, et souvent il attaque ainsi que le termite, par la base le bâtiment, l'irréparable ronge avec sa dent maudite. J'ai vu parfois, au fond d'un théâtre banal qu'enflammait l'orchestre sonore, une fée allumer dans un ciel infernal une miraculeuse aurore. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal, un être, qui n'était que lumière, or et gaz, terrasser l'énorme Satan. Mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe, l'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Deux me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. 2. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amer, et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre. Où tu te dresseras, statue émerveillée. Avec mes vers polis, treillis d'un pur métal savamment constellé de rimes de cristal, je ferai pour ta tête une énorme couronne. Et dans ma jalousie, ô mortelle Madone, je saurai te tailler un manteau, de façon barbare, roide et lourd, et doublé de soupçons, qui, comme une guérite, enfermera tes charmes, non de perles brodées, mais de toutes mes larmes. Ta robe, ce sera mon désir, frémissant, onduleux, mon désir qui monte et qui descend, aux pointes se balance, au vallon se repose, et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers de satin, par tes pieds divins humiliés, qui, les emprisonnant dans une molle étreinte comme un moule fidèle en garderont l'empreinte. Si je ne puis, malgré tout mon art diligent. Telle la Sicina, mais la douce guerrière à l'âme charitable autant que meurtrière, son courage, affolé de poudre et de tambour, devant les suppliants sait mettre bas les armes, et son cœur, ravagé par la flamme, a toujours, pour qui s'en montre digne, un réservoir de larmes. Francisque mea elode, noviste cantabo cordi, o novel tom quod ludis in solitudine cordis. Esto certi implicata, o femina delicata, per quam solvuntur peccata. Sicut beneficum let, oria muscula de te, quae imbuta e magnet. Quum viciorum tempecta turbabat omnes semita, apparuisti, detas, velus tela salutaris in naufragis amaris. Suspendam cor tuis aris. Piscina plena virtutis, fons aeternae juventutis, labri vosem red mutis. Quod erat spurcom, cremasti. Quod rudius, exaoasti. Quod debil, confirmasti. In feem mea taberna in nocte mea lucerna. Recte mi semper guberna. Ad nunc vir viribus. Dulce balneum suavibus unguentatum odoribus. Vous feriez, à l'abri des ombreuses retraites, germer 1000 sonnets dans le cœur des poètes, que vos grands yeux rendraient plus soumis que vos noirs. Moesta et Erabunda, dis-moi ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, loin du noir océan de l'immensité, vers un autre océan où la splendeur éclate, bleu, clair, profond, ainsi que la virginité, dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, la mer, la vaste mer, console nos labeurs. Quel démon a doté la mer, rauque chanteuse, qu'accompagne l'immense orgue des vents grondeurs, de cette fonction sublime de berceuse. Les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrant derrière les collines, avec les brocs de vin, le soir, dans les bosquets, mais le vert paradis des amours enfantines, l'innocent paradis, plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs, et l'animer encore d'une voix argentine, l'innocent paradis plein de plaisirs furtifs, le revenant, comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve et vers toi glisserai sans bruit avec les ombres de la nuit, et je te donnerai, ma brune. Des baisers froids comme la lune et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide, où jusqu'au soir il fera froid. Comme d'autres par la tendresse, sur ta vie et sur ta jeunesse, moi, je veux régner par l'effroi. Sonnets d'automne, ils me disent, tes yeux, clairs comme le cristal, pour toi, bizarrement, quel est donc mon mérite? Sois charmante et tais-toi. Mon cœur, que tout irrite, excepté la candeur de l'antique animal, ne veut pas te montrer son secret infernal, berceuse dont la main au long sommeil m'invite, ni sa noire légende avec la flamme écrite.
Quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, aux reflets irisés comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur loin des yeux du soleil. Les chats, les amoureux fervents et les savants austères aiment également, dans leur mûre saison, les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme eux sont frileux et comme eux sédentaires, amis de la science et de la volupté. Ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres. L'érèbe les eût pris pour ces coursiers funèbres, s'ils pouvaient au servage incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes, des grands sphinx allongés au fond des solitudes, qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques, et des parcelles d'or, ainsi qu'un sable fin, étoilent vaguement leurs prunelles mystiques. Les hiboux, sous les ifs noirs qui les abritent, les hiboux se tiennent rangés ainsi que des dieux étrangers, dardant leur œil rouge. Ils méditent. Sans remuer, ils se tiendront jusqu'à l'heure mélancolique où, poussant le soleil oblique, les ténèbres s'établiront. Leur attitude aux sages enseigne qu'il faut en ce monde qu'ils craignent le tumulte et le mouvement. L'homme ivre du nombre qui passe porte toujours le châtiment d'avoir voulu changer de place. La pipe, je suis la pipe d'un auteur. On voit, à contempler ma mine d'abyssinienne ou de Catherine, que mon maître est un grand fumeur. Quand il est comblé de douleur, je fume comme la chaumine où se prépare la cuisine. Pour le retour du laboureur, j'enlace et je berce son âme dans le réseau mobile et bleu qui monte de ma bouche en feu, et je roule un puissant dictame qui charme son cœur et guérit de ses fatigues son esprit. La musique souvent me prend comme une mer. Vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther, je mets à la voile. La poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile, j'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers, qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées seuls, respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte, et dont l'humeur farouche, ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Spleen 3. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche, mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui, de ses précepteurs méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier, ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori la grotesque ballade, ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son lit fleur-de-lysée se transforme en tombeau. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris, quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux, des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme. L'espoir vaincu, pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. Obsession, grand bois, vous m'effrayez comme des cathédrales. Vous hurlez comme l'orgue, et dans nos cœurs maudits, chambre d'éternel deuil où vibrent de vieux râles, répondent les échos de vos de profundis. Je te hais, océan, tes bons et tes tumultes, mon esprit les retrouve en lui. Ce rire amer, de l'homme vaincu, plein de sanglots et d'insultes, je l'entends dans le rire énorme de la mer, comme tu me plairais, ô nuit. Sans ces étoiles dont la lumière parle un langage connu. Vos vastes nuages en deuil, sont les corbillards de mes rêves, et vos lueurs sont le reflet, de l'enfer où mon cœur se plaît. Léotontimorouménos, je te frapperai sans colère, et sans haine, comme un boucher, comme Moïse le rocher, et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara jaillir les eaux de la souffrance. Mon désir gonflé d'espérance sur tes pleurs salés nagera, comme un vaisseau qui prend le large, et dans mon cœur qu'ils saouleront, tes chers sanglots retentiront, comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie, qui me secoue et qui me mord, elle est dans ma voix, la criarde.
C'est tout mon sang ce poison noir. Je suis le sinistre miroir, où la mégère se regarde. Je suis la plaie et le couteau. Je suis le soufflet et la joue, je suis les membres et la roue, et la victime et le bourreau. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés au rire éternel condamnés, et qui ne peuvent plus sourire. L'irrémédiable, une idée, une forme, un être parti de l'azur est tombé, dans un Styx bourbeux et plombé où nul œil du ciel ne pénètre. Un ange, imprudent voyageur qu'a tenté l'amour du difforme, au fond d'un cauchemar énorme se débattant comme un nageur, et luttant, angoisse funèbre. Contre un gigantesque remous qui va chantant comme les fous et pirouettant dans les ténèbres. Un malheureux ensorcelé dans ses tâtonnements futiles, pour fuir d'un lieu plein de reptiles, cherchant la lumière et la clé. Un damné descendant sans lampe au bord d'un gouffre dont l'odeur trahit l'humide profondeur d'éternels escaliers sans rampe, où veillent des monstres visqueux dont les larges yeux de phosphore font une nuit plus noire encore, et ne rendent visible que un navire pris dans le pôle comme en un piège de cristal, cherchant par quel détroit fatal il est tombé dans cette geôle. Emblème net, tableau parfait d'une fortune irrémédiable, qui donne à penser que le diable fait toujours bien tout ce qu'il fait. C'est ta tête sombre et limpide qu'interdevenue son miroir. Puis de vérité, clair et noir, où tremble une étoile livide, un phare ironique, infernal flambeau des grâces sataniques, soulagement et gloire unique, la conscience dans le mal. L'horloge, horloge. Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure. La seconde chuchote, souviens-toi. Rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dis je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember. Souviens-toi. Prodigue. Estom est mort. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher, à tout coup. C'est la loi le jour décroît. La nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif. La clepsydre se vide, tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, ou l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même. Oh. La dernière auberge. Où tout te dira meurt, vieux lâche. Il est trop tard.